Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan bagaimana kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bagaimana kehidupan sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah contoh tauladan yang terbaik bagi kita untuk bagaimana kita selamat di kehidupan dunia dan selamat di kehidupan akhirat. Untuk itu, sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di-subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah tentang lembutnya hati dan pemaafnya Rasulullah SAW. Kelembutan Rasulullah SAW kepada orang yang mencacinya. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dari Abdullah radhiyallahu anhu, setelah usai perang Hunain, Rasulullah SAW membagi-bagikan harta rampasan kepada kaum muslimin. Dalam pembagian itu, Rasulullah SAW melebihkan bagian untuk orang-orang tertentu, terutama mu'alaf, untuk melunakkan hati mereka. Baginda memberikan 100 ekor unta kepada Al-Aqra' dan Habis radhiyallahu anhu serta Uyainah radhiyallahu anhu dan beberapa orang lagi. Karena itu seorang lelaki berkata, harta ini telah dibagi-bagikan bukan untuk memperoleh keridaan Allah. Aku berkata kepada lelaki itu, aku akan memberitahu Rasulullah SAW mengenai perkataanmu itu. Maka aku pun memberitahu Rasulullah SAW. Lalu beliau bersabda, Allah merahmati Musa, ia telah disakiti lebih dari ini, tetapi ia telah bersabar. Dalam riwayat Al-Bukhari, seorang lelaki berkata, demi Allah, pembagian harta rampasan ini telah dilakukan oleh Rasulullah bukan untuk memperoleh ridha Allah dan telah dilakukan secara tidak adil. Aku pun berkata kepada lelaki itu, demi Allah, aku akan memberitahu Rasulullah SAW mengenai perkataanmu itu. Lalu aku pun menemui Rasulullah SAW dan melaporkannya. Rasulullah SAW bersabda, siapa lagi yang dapat berlaku adil sekiranya Allah dan Rasulnya tidak berlaku adil? Allah telah merahmati Musa AS. Ia telah disakiti hatinya lebih dari ini, namun ia tetap bersabar. Dilanjutkan kelembutan Rasulullah SAW terhadap Usairah. Dalam kitab Sahih Bukhari dan Muslim dari hadis Abu Sa'id radhiyallahu anhu diceritakan, ketika kami berada di samping Rasulullah SAW yang sedang membagi-bagikan harta rampasan, Zulkusairah, seorang lelaki dari Bani Tamim, datang dan berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, berlaku adillah engkau. Rasulullah SAW pun bersabda, celakalah kamu sekiranya aku tidak berlaku adil. Maka siapa lagi yang akan berlaku adil? Jika aku tidak berlaku adil, pasti aku akan mendapat malu dan mengalami kerugian. Apabila aku sendiri tidak berlaku adil, maka siapa lagi yang akan berlaku adil? Umar pun berkata kepada Rasulullah SAW, setelah mendengar ucapan lelaki itu, ya Rasulullah, izinkan aku untuk memancung kepalanya. Tetapi Rasulullah SAW bersabda, biarkan ia, sesungguhnya ia mempunyai sahabat-sahabat yang salah. Sahabat-sahabat yang salah, seorang dari kalian akan berpendapat bahawa solat mereka adalah lebih baik dari solatnya dan puasa mereka adalah lebih baik dari puasanya. Mereka membaca Al-Quran yang bacaan mereka tidak keluar dari kerongkongan mereka. Maksudnya, tidak dinaikkan oleh Allah dan tidak diterima olehnya. Mereka keluar dari agama Islam sebagaimana anak panah keluar dari busurnya. Orang melihat mata anak panah itu tetapi tidak terlihat apapun bekas darah. Kemudian dilihat lubang yang ditembus anak panah itu tetapi tidak menemui apa-apa. Kemudian dilihatnya anak panah yang tidak mempunyai mata dan bulu tetapi tidak kelihatan apapun. Sedangkan yang sebenarnya terjadi adalah anak panah itu telah keluar melalui najis dan darah. Alamatnya ialah seorang lelaki yang berkulit hitam yang salah satu tangannya seperti puting wanita atau seperti kemaluan wanita yang bergerak dan bergetar. Mereka akan keluar ketika orang-orang sudah berpecah belah dan berselisih. Abu Sa'id berkata, maka aku bersaksi bahawa
Aku telah mendengarnya dari Rasulullah SAW dan aku bersaksi bahawa sesungguhnya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu telah memerangi mereka dan aku turut menyertainya. Ali memerintahkan agar lelaki seperti yang disifatkan oleh Rasulullah SAW itu dicari. Maka aku pun mencarinya hingga aku menemukannya. Lalu aku membawa lelaki itu kepada Ali. Aku melihat bahawa sifatnya sama seperti yang telah dijelaskan oleh Rasulullah SAW. Orang-orang yang keluar dari agama itu adalah orang Khawarij yang telah diperangi oleh Ali radhiyallahu anhu pada perang Nahrawan. Dilanjutkan, kelembutan Rasulullah SAW terhadap Umar ketika wafatnya Abdullah bin Ubay. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dan Muslim dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ketika Abdullah bin Ubay meninggal dunia, anak lelakinya datang menemui Rasulullah SAW. Ia berkata kepada Rasulullah SAW, "Berikanlah baju engkau agar saya dapat mengafani jenazah ayah saya dan solatilah ia dan mintalah ampun untuknya." Kemudian Rasulullah SAW memberikan bajunya kepada Abdullah bin Ubay itu sambil berkata, "Beritahukan kepadaku apabila jenazah itu akan disolatkan. Aku akan datang untuk menyolatkannya." Ketika Rasulullah SAW akan menyolati Abdullah bin Ubay, Umar radhiyallahu anhu menariknya sambil berkata, "Apakah Allah tidak melarang engkau untuk menyalatkan orang-orang munafik?" Rasulullah SAW bersabda, "Aku mempunyai dua pilihan." Kemudian baginda membaca ayat berikut ini, Bismillahirrahmanirrahim. "Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 maratan fala yaghfirallahu lahum dzalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih wallahu la yahdil qaumal fasiqin." Kamu memohon ampun bagi mereka atau tidak kamu memohon ampun kepada mereka adalah sama saja. Kendati pun kamu memohon ampun bagi mereka 70 kali, namun Allah sekali-kali tidak akan memberi ampun kepada mereka. Yang demikian itu adalah kerana mereka kafir kepada Allah dan Rasulnya, dan Allah tidak memberi petunjuk kepada kaum yang fasik. Quran Surah At-Taubah, Quran 9 ayat 80. Kemudian Rasulullah SAW menyalati Abdullah bin Ubay, pemimpin para munafik itu. Setelah itu turunlah perintah yang melarang Nabi SAW menyalati mayat orang-orang munafik. Bismillahirrahmanirrahim. "Wala tusalli ala ahadim minhum ma taba'ada wa la taqum ala qabrih. Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun." Dan janganlah sekali-kali kamu mensolati jenazah seseorang yang mati di antara mereka, dan janganlah kamu berdiri mendoakan kuburnya. Sesungguhnya mereka telah kafir kepada Allah dan Rasulnya dan mereka mati dalam keadaan fasik. Quran Surah At-Taubah, Surat 9 ayat 84. Dalam riwayat Ahmad dari Umar radhiyallahu anhu dikatakan, ketika Rasulullah SAW, ketika Abdullah bin Ubay meninggal dunia, Rasulullah SAW dipanggil untuk menyolatkan jenazahnya. Lalu Rasulullah SAW memenuhinya. Ketika beliau berdiri untuk menyolatkan jenazah itu, aku pun berdiri di hadapannya untuk mencegah beliau meneruskan solatnya. Aku berkata kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, apakah engkau akan menyolati musuh Allah ini?" Abdullah bin Ubay telah berkata begini pada hari sekian. Umar mengemukakan peristiwa-peristiwa yang telah terjadi ketika Abdullah bin Ubay dengan giat mencaci Nabi dan agama Islam serta menimbulkan fitnah di kalangan orang banyak. Kata Umar, Rasulullah SAW tersenyum hingga aku semakin bertanya-tanya. Kemudian beliau bersabda, "Mundurlah dariku ya Umar. Sesungguhnya aku telah diberi dua pilihan seperti surat At-Taubah ayat 80 di atas. Lalu aku memilih sebagaimana yang telah difirmankan kepadaku. Ya Muhammad, kamu memohon ampun bagi mereka. Jika aku mengetahui bahawa Allah akan mengampuninya, jika aku memohon ampunan untuknya lebih dari 70 kali, maka pasti aku akan meminta ampunan untuknya lebih banyak lagi." Kemudian Rasulullah SAW meneruskan mensolati jenazah Abdullah bin Ubay. Rasulullah SAW berdiri di pinggir kuburnya hingga selesai segalanya. Aku merasa menyesal atau kelancangan mulutku dan kekerasan tindakanku kepada Rasulullah SAW. Dan sesungguhnya
Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya lebih mengetahui. Tidak lama kemudian Allah mewahyukan dua ayat berikut ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tusalli ala ahadim minhum mata ba'adam. Wala tusalli ala ahadim minhum mata abadaw wala takum ala qabrih. Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum innama yuridullahu ayu'azzibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Dan janganlah sekali-kali kamu mensalati jenazah seseorang yang mati di antara mereka, dan janganlah kamu berdiri mendoakan di kuburnya. Sesungguhnya mereka telah kafir kepada Allah dan Rasulnya, dan mereka mati dalam keadaan fasik. Dan janganlah harta benda anak-anak mereka menarik hatimu, sehingga sesungguhnya Allah menghendaki akan mengazab mereka di dunia dengan harta dan anak-anak itu, dan agar melayang nyawa mereka dalam keadaan kafir. Quran Surah At-Taubah ayat 84-85. Setelah itu Rasulullah SAW tidak lagi mensolati orang munafik dan juga berdiri di kubur mereka hingga beliau wafat. Begitulah sebagaimana yang telah diriwayatkan At-Tirmizi, dan dia berkata bahawa hadis ini hasan sahih. Diriwayatkan juga oleh Al-Bukhari serupa ini. Dalam riwayat Ahmad dari Jabir radhiyallahu anhu katanya, ketika Abdullah bin Ubay meninggal dunia, anak lelakinya datang menemui Rasulullah SAW dan berkata, "Ya Rasulullah, jika engkau tidak datang untuk mensolati jenazah Abdullah bin Ubay, maka kami akan dipermalukan oleh orang-orang." Lalu Nabi pun pergi untuk mensolati jenazahnya. Sesampai di sana Rasulullah SAW mendapati jenazah itu telah dimasukkan ke dalam kubur. Lalu beliau bertanya, "Mengapa engkau tidak memanggilku sebelum ia dikuburkan?" Lalu jenazah Abdullah bin Ubay itu dikeluarkan dari kuburnya. Rasulullah SAW menyapu air liurnya di atas kepala Abdullah bin Ubay hingga kedua telapak kakinya serta memakaikannya dengan pakaiannya. Hadis riwayat An-Nasai. Dalam riwayat Al-Bukhari juga katanya, Nabi SAW datang untuk mensolati jenazah Abdullah bin Ubay setelah jenazahnya dimasukkan ke dalam kubur. Rasulullah SAW memerintahkan agar jenazah Abdullah bin Ubay itu dikeluarkan dari kuburnya. Jenazah Abdullah itu kemudian diletakkan di atas kedua lutut baginda Nabi SAW. Lalu baginda menyapu air liurnya ke atas tubuh Abdullah bin Ubay serta memakaikan pakaian beliau. Tafsir Ibnu Katsir. Alhamdulillah, itulah bagian kisah pertama tentang kelembutan Rasulullah SAW. Untuk sementara kita tutup dulu kisah tersebut dengan membaca doa subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.